Mayam Pumnamakpu YouTube channel Young Minds na Taram Nokjari. Ngasi mayam da ligadawriba wari macha asigi maming Rajkumari Taret. Wari macha asi haujaraglaगे. Thaina mamangaida ningthau amagi macha nupi taret lerami. Macha taret mak yamna phaba miyoi oirami. Adubu khwaidagi atonbi aduna mayamdagi khwaidagi singba helami. Mahakki maming balni kaurami. Ningthaudugi nupi dudi macha nupi taret na angang oirigaida nganna sikirami. Mahakna magi nupi yaudana macha nupi singdubu chaunaba yuglami. Mahakna atopa maharani amamuk thiramde. Macha nupi taretuna pali nairaga mapagi chak insangdu nutigi thonglami. Makhoi gi mapa ningthona lebaki thauda purami. Nongmadi konungi phamnaiba ama sirami. Phamnaiba nupa adugi nupidu nganna lukhra oirami. Mahakki pigliba macha nupi ama suthanami. Numit khudingi machin manau taretna mapagi chak thonglingai chana thaknaba semlingai matamda phamnaibagi nupidu makhoigi chaksangda mai loba hek laglami. Macha nupi atonbi balnana mache tarukta lukhrabi nupi adu nungtigi mai loba lakhandana bahairami. Mahakna nungtigi mai loba laklibadugi maram ama soidana leiramgani. Nongmadi mahakna maram oiraga makhoi leikha tarakani hairami. Adubu mache tarukna balnana hairiba wafamdu yaramde. Makhoina lukhrabi nupidu minungsi poklami. Mahakpu makhoigi chaksangdagi mai lobadu yahalami. Lukhrabi nupiduna makhoigi chaksangdagi mai chakpa sing khara lorami aduga makhoi kanamta udringaida mapa ningthaugi chakta uful khara chaisilami. Ningthaududi macha nupi taretuna yamna nungsirami amadi yamna luna torami. Mama hek sikhibadagi makhoi taretpu mahaki chana thaknaba semhalami. Mahakna atopa miyoi singbu thajadabadagi macha nupi singbu mahaki chana thaknaba semhalibani. Aduna mahakki chanaba chak insangda uful jawraklabasu soibadagi oiramba yai khanduna karisu khalude. Macha nupi singna uful hablamgani haibadi mahak khanbasu khalude. Adubu numit khudingi mahakki chak insangda uful jawrakpaduda mahak jingnarami. Mahakna nongmadi uful jawraklibadu karamnano khangdoknaba chaksanga thangnaba kadagi makhul ahoba macha ama hutlaga yenglami. Mahakna ahobada yengbada mahakki macha nupi singna ningthina cheng amadi insang napi singdu fajana chamlami. Chak insang du thongba loibaga mai horiba leirangi nakanda thanami. Tanjajuda lukhrabi nupi du laglami. Mahakna hanagum machin manau tareta mai nirami. Balnana lukhrabi duda karigi mai loba laglibano mahak masagi mai horoga karigi thamdribano haina thina cherami. Mache khaida mai loba yahandana bahairami. Mache yahan hairami. Balna karigi adu yamna sauribano. Mahakna mai lobada ekhoida kyam yamna kairabage. Nahak nongmadi ningamdaba puglakani. Lukhrabi nupi na mai loraba matungda chanaba chak insangda uful hapsilambadu ningthauduna urami. Madu ubada ningthaudu yamna saurami. Mahakna mi tharaga lukhrabi nupi dubu mahakki manakta purami. Ningthauna mangoda karigi mahakki chanabada uful hablibano hanglami. Lukhrabi nupiduna yamna hai singna semjun sajinba wahaina hairami. Mahakna tauribadu maharajpu chaukhatnaba mina hena masak khangnabane hairami. Dandi pibagi mahutta mahakna lukhrabi dubu luhonglami aduga rani hablami. Mahakki amata pokchabi macha nupidusu mahakka loinana konungda laglami. Rani du yamna phattaba nupi ama oirami. Mahakna macha nupi tarettu nungsiramde amadi matam punumakta makhoibu awaba tananaba silami. Makhoibu konungda thadoktuna chatkhinaba amadi manghananaba khalami. Mahakna lan thum singdu mahakki khaktang oininglami. Mahakna macha nupi tarettu karimata piramde chanaba bread kharaga ising kharadamak pirami. Macha nupi tarettu makhoina konungda leibagi nungaibadu mangkhirami. Makhoina numit khudingi mamagi mongphamda chalami aduga kablami. Sikraba mamada mama tombina ot naibadugi maramda tamlami. Nongmadi makhoina kablingaida fajaraba mapung marai pharba uhai pambi ama makhoigi mamagi mongphamdagi hogalaglami. U pambi duda ahawba uhai ama palami. Makhoina uhai du charami. Uhai du chabadagi makhoi aram khorangba koklami. Numit khudingi poktabi mamana piba bread chabagi mahutta makhoina uhai du charami. Makhoina mamagi mongphamda chattuna maduda hawragliba uhai pambi dudagi uhai chaduna aram khorangba kohalami. Matam khara leiraga poktabi mamaduna mahaki macha nupiduda harai.
Ibema, aina numit khudingi nache tareta chanaba bread pibada makhoi chaningde haiduna lowdre. Makhoi chadabadagi mayang kangbasu kangde aduga nabasu nade. Masi karamnano khangdre aduna nang nache taretna kari chage makhoida kanana chanaba pibage haibadu yengu. Mathangi numitta mache taretna mamagi mongphamda chatpadu tumina inarami. Mache taretna uhai chabadu mahagna urami. Mache taretna mahagna makhoida yenglaga leibadu urami. Balnana mache tarukta hairagi iche ada phatrabi ima tombigi machana aikhoida yenglibase yengu. Mahak chatkhinaba tankhisi natraga aikhoigi uhaisingsi lotsinsi natrabadi mahakna mamada haidolaga aikhoi awaba tagani. Mache taruktuna hairagi Balna mahakse nangi nanaunine angangchinabu kari hairudoino adui saruk mahakpu uhaysi chanaba khara kauksinbiyu makhoina manaudubu uhai khara pijarami. Uhai ama charaba hek loibaga angang nupi machadu mamagi manakta chenkhirami aduga wari pumba mahaki mamada tamlami. Ima ichesingna karigi nangna piba bread chadribano ai khangle. Makhoigi mamagi mongphamda uhai pambi ama hawawi. Makhoina numit khudingi uhai du chai. Aishu ama charagi. Ai punsida adug haubu uhai charaktri. Madu tabada poktabi mamadu yamna nungaramde. Mahagna phatta lausing ama puthoklami. Mathangi numita mahagna kadagi hendoktana naduna leiba sarami. Ningthaudu thawai yamna nungaramde. Mahagna kari tauragadi mahaki anabadu fagani hanglami. Phatrabi rani duna hairagi aigi nabasi fanaba upai ama khaktangdi lei. Nahaki ahanba nupigi mongphamda uhai pambi ama hauribani. Uhai pambi dugi managa maruga phulaga aigi laibakta thomlabadi aigi anabasi fagani. Ningthauduna manai masen thaduna u pambi dubu maru yauna phuktat halami. Mahaki rani na haiba makhai ningthauduna taurami. Rani duna mahak naba phare hairaklami. Mathangi numitadi machanupi taretuna u pambidu gi manakta chatpadadi uhai pambidu leiramdre makhoi yamna kablami. Makhoigi mamagi mongphamdugi manakta apikpa kom macha ama leirami. Makhoina kanna kaplingaida komduda cream manba pot khara tholaglami. Ikui kuidana cream du angauba cake onthokirami. Makhoina cake tu chaduna yenglami. Cake tu chaba yarami yamna su haurami. Makhoi taretu yamna haraurami. Numit kyani makhoi cake tu charami. Ayuk khudingi makhoi taretna apikpa komdugi manakta chatpa khudingi komdu cake na pik thana leirami. Phatrabi mama poktabina mahaki machanupida amo harai ibema aina uhai pambidu sumanghankhre adubu makhoidi mayangsu kanglakte nabasu nade makhoidi nongmanong magi phajaba hengalai masi karamna no imanga e machanupiduna harai ima ai iche chingsi kari chage habidu ai amuk yenge mathangi ayukta makhoi taretna cake charingaida atombi balnana mama poktabigi machanupidu makhoigi manakta lakpadu urami. Mahangna mache singda harai iche phattabigi machanupi se amuk lae aikhoi komsida koisilaga famsi aduga komsida yauriba cake achi mangonda uhangumchi natrabadi mahakna mamada amuk tamthokhrani aikhoi khudong thibida amuk tarani. Adubu mache taretuna mahakpu koksilaga cake tu pijarami. Nupi machaduna mayum halaklaga mamada amata chithadana tamlami. Madu tabada rani du yamna nungaramde. Mahag yamna saurami. Mahagna magi manai masen tharaga komdu amot akai singna phunjil halami. Phatrabi rani duna poktabi macha taretu hatoknaba honarami. Mathangi numitta mahag yamna naba sarami. Mahag sigadabagi mawongda nasinarami. Ningthaudu thawai yamna warami. Ningthauduna mahagna kari tauragadi naba fagani hanglami. Rani duna harai aibu kange hairabadi lambi amakhak lei adubu ining thawna tawbigadaba mande. Ningthauduna mahak soidana tawge hairami adudagi rani duna harai aigi punsibu kange hairabadi ichena poklamba machanupi tarese hatokpiyu. Makhoigi idu aigi laibakta aigi khutsa singda taibiyu. Makhoigi punsi khaktana aigi thawai kanba ngamgani. Rani gi wadu tabada ningthaudu thawai yamna warami adubu mahakna haikhiwa wadi ngakpa tarami. Mahakna macha singdubu thirami
ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 8ꯇꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯕ ꯐꯕ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 8ꯇꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 8 ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯆꯨꯞꯄ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 8ꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ 8ꯇꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯒ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯨꯒ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯒ, ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗꯨꯒ, ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗꯨꯒ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗꯨꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯕꯜꯅꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦ 8ꯇꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯕꯜꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ 8ꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯇꯨꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ 8ꯇꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ 8ꯇꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯨꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯕꯜꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯜꯅꯥꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ?" ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯦ 8ꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯕꯜꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Nongma nongmagi makhoi machanupadu chauraklami. Chahi 13 leiraba matungda nongma mache taruktuna machanupaduda wari pumba libirami. Waridu tabada machanupadu mahaki mapa mama amadi mahaki mapandau singdu thiba chatke hairam. Adubu mache taruktuna chattanaba hairami. Makhoina hairami. Aikhoigi ipuroibasing nahaki nama amadi napa punamak halaktre. Haujik aikhoigi asa haibabu nahak khaktani ichanupa. Adubu machadu nupaduna makhoi loinamak thiraga purakani hairamaga imungi miyoi singi khongul liba chatkirami. Tha kayadi mahak mari makhong amata khanglamde. Kona thangda mile cha kya chalaba matungda mahaki imung manungi miyoi sing thiba phangani thajaraktre. Nongmadi mahakna nung achauba yamna leiba mafam amada yorlami. Mafamduda achauba konung amachu leirami. Adubu konung aduda mi amatta leibadi uramde. Maduda tawar awangba amachu leirami. Konungdigi manakta mali amachu leirami. Nupa machaduna konung tamna lakpadu ubada maligi yumdagi magi nupi chenthoragi aduga hairagi. Nupa macha nahak kanano nahak khudong thiraba mafam sida kaidoba lakpano. Nupa machaduna hairami. Aihak ningthau amagi machanupani. Aihak aigi pabung, aigi ima, aigi ipandhau taruk thiba laklibani. Aigi imadi jadugar amana pubikhibani. Maligi nupiduna hairami. Sigi leibak amadi konungsi sakti yamna leiba jadugar amagini. Mahakpu sauhanba miyoi singdu mahakna nung hek olhalli. Sida tariba nung sing asi miyoi singna onkhiba ngaktani. Chahi kharagi mamangda mafam asida Rajkumar ama laklami. Kuidana mahakke mayamba taruksu mafam asida laklami. Makhoi loina nung onkhrabani. Maduda natana konungda leiriba tawar asidasu masak matau phajarabi Rajkumari ama leiribani. Mahaksu jadugar aduna luhungsi yadabadagi bandi oina thamlibani. Nupa machaduna khalli makhoi singdu mahaki imung manungi miyoi sing soidana oigani. Aduna mahaki wari pumbadu maligi nupiduda lirami. Aduga mahaki mateng pangbinaba haijarami. Maligi nupidusu yarami. Maligi nupina mahakpu sari ama setpirami. Mahakpu mahaki machanupi sarami. Nongmadi fattaba jadugardu makhoigi garden da laglami. Mahakna anauba nupi macha ama ubududa mahakna mahak kanano hanglami. Mahakna mahak maligi machanupi ni khumlami. Jadugarduna machanupiduda hairagi. Nahakti nasak yamna fajai. Hayengdi aigi khudol oina fajaraba lei chabul ama tawarduda leiribi Rajkumari aduda pibiyu. Madu tabada machanupadu yamna haraurami. Mana maligi nupigi manakta chatlaga wa tanarami. Mahakna magi manakta chatpada mamada karigumba khara utpa pamlami. Maramdi maduna mahaki mamagi machani khangadauribani. Balnana luhongba matamda mahaki mapuroibana mangonda mahaki maming thaba khudop ama sibirami. Balnana khudop adu mahaki machanupada sibirami. Matamdudadi machanupadu yamna piglibani. Machanupaduna chauraklaba matamduda makhoigi mamaboksinna khudoptu chauthokhalami. Aduna mahakna khudoptu chauraklaba phawbada sibirami. Maligi nupina magi khudoptu lei chabun amada pibada hapkinaba hairami. Adubu hairiba thabaktu araiba wafamdi oiramde. Numit khudingi mahakna mamada lei pirabasu mikup khudingi mahakpu senabirami. Nongmadi khudong chaba ama phanglami. Makhoi kanamatana mangonda yenglaktringaida mahakna mahaki khudoptu lei pibada hapkhirami. Mahaki mamana khudoptu masak khanglami. Mahakna machanupadubu mahaki machanupani thajarami. Mahakna machanupada jadugaduna mabu bandi oina chahi 12 thamlaklibani hairaklam. Balnagi machanupadu yamna singba nupa macha oirami. Mahakna mamada hairami, ima haujikti waruraganu kiruraganu. Aikhoina haujik tawgadabasi jadugargi sakti si kadai phawba ngambage haibadu khangdokpani. Adu oirabadi aikhoigi imung manungi miyosing hingat hanbada mateng pangani. Imana mahakpu chahi 12 si sauna ngangduna lagli. Adubu haujikti minungsiga loinana jadugarduda ngangbiyu. Mangonda nahaki na puroiba ugani haibagi asa laitre. Aduna mangonda luhongbadu yare haibiyu. Aduga tapna mahaki sakti si kadaidagino mahaksi siba naibra karamna sigani haibadu khangdoksi. Balnana machanupana haibadu yarami. Mathangi numitta
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯈꯩꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯣꯃꯣꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ 100,000 ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯨꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ 3 ꯂꯩ꯫ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ 3ꯁꯨꯕ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯥꯔꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯔꯪꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕు ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ 1,000 ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯜꯅꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ 3ꯇꯨ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯜ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯅꯨꯈꯔꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ 2ꯗꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ 2ꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯟꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ 2ꯁꯤ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ 2ꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯞꯄ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯐꯨ 3ꯇꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ 2ꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯨꯈꯔꯪ ꯃꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥ 2ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 2ꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯦꯡ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯣꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯇꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤ, ꯁꯒꯣꯜ, ꯁꯥꯃꯨ, ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯦꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
मथंगदा ओइ थंग खुद अमुक थुदेगलमी जादूगरदुना खुरु खुदक कुलगा नुपा मचादुदा तेनवादु पीनब कपलगा हाइजरमी नुपा मचादुना महाकी मखोंग अनिदुचु थुदेगलमी अरोइबदा नुपा मचादुना उचेकी मंगकतु लेथतलमी मंगक लेथतपदगिदि जादूगरदु सिखिरमी नुंगदगी मी ओनख्रब मियोइसिंगदुना नुपा मचादुगु यामना थागलमी महाकी मपा अमदि मपंदौसिंगनसु महाकपु यामना थागलमी मखोइना मखोइगी ममादुबु टावारदुदगी लौथोगलमी अदुदगी मखोइगी लेबाकता हलगलमी मतम अदुदगिदि मखोइ नुंगाय याइफना पानखिरमी वारी मचा असि मतांग असिदा लोइसिनजरे।